Tuav zoo kawg. Tsheb qhov muag dawb ntag, tsheb Thaib qhov muag dawb paug ntag, tab sis yog tso ceev tsawv. Mloog zoo zoo, tswj yus tus kheej zoo xwb mas. Yeej mob os. Taub hau twb tsis los ntshav ne. Sab hauv twb tsis los ntshav twb tsis. Tiag. Tsaus ntuj no mas kev tsheb ceev dhau. No mas yog, no lawm ces tswj yus tus kheej tus tus na. Poob yeej pw no los? Yeej pw qhov no na. Tsheb ces khwb nkaus pem ko. Txiv tub ncho. Ua, yeej ntua puag nrad los tej zaum ntsaws. Nrov zawg teeg no, kuv thiaj ob tsheb lauj. Cas lawv tsis txawj tuaj na, cov tsheb vij kuj na. Neb tsis coj tsheb kiag tuaj na. Nws mov lawm txhob maj muab nws nqa na. Yog muaj tsheb ces nqa tsheb ntawd los. Rau sab mus no nej tseem pw pw dab tsi kav tsij coj mus hu rau mas. Kab teeb puag nrad tsheb thiab pom. Peb dev tuag luaj. Yog nej tsis lees ces peb coj mus ua noj xwb tiag. Nqa ncaj ncaj na, mus sab pem no mas. Tso hauv mas, tso hauv hoob thib ob hauv mas, no no. Xa vas ntag ho. Cab li koj mus. Tsheb muab aub luag mus lub tsheb no yog lub nrau tus aub no, tus aub no yog lub tus nrau lub tsheb na. Aub nrau tsheb na. Tsheb khiav tuaj ces aub xub xuab ces aub tsaus ntuj ces aub los nrau tsheb li. Ces aub tuag luaj, ces muab khi rau tsheb cab mus, cab pais, tag kis mam li sib tham. Cab mus qhov twg na nej? Tuj li. Hais kuv.